O le launga i le suafa malu o le atua tolu taspai. Sakaria e se furulu. O wha ngā le vei pue lua e whai matua. Wha whafonga o te toe whaitau. Wha uta o au lava o te whai a Yerusalema mai pue tau tewa. Tewa inu uma o e vangavangai. E iai fo i a iuta pe a vangaia i Yerusalema. O le manatu au tu o le launga e tusa malfasinonga le tusa whaitau aso e whakasa i le nei tae ao. Ua whapea mai o le whavavau o le Yerusalema fau. O so se fufuanga mo le manuia o se ainga, se nuu poso se whalapotonga, le kalesia e maise o le malo. E ao lava ona whala au iloa mo le si le fia e tangata uma. Ia mala malama tangata uma i ala e sāvavali ai, e manuia ai. O le autua ma faufaunga o le nei tae ao, wā taata mai o se whala au iloa. E whaavavau Yerusalema fau. O le ai o Yerusalema, naftoata ua e di ke nese i lona ingoa o Salema. E tele nisi ingoa na wha ingoa ai. A le urua ingoa o le ai nei o Yerusalema, o Yepse. Ai le tila mo tasi o tolu, i le tūlai mai o tā vita e whai matupu o Israelu. Na wangai ai e tā vita le ai nei, whasi matuli se a umasa e pse, o na whai leo le ai ma ai o tā vita. Na tia e tā vita le pā o Yerusalema. Na whai e tā vita le whale tā whai i Yerusalema. Na vae e tā vita le atola au o le atua i Yerusalema. Na whau e tā vita whata whai tā ulanga e ostia i tā ulanga i le atua. O se ai e wha me melo i ai o so se Israel. O le ai e o ai e Israel uma masai tā tāpua i ai lo lato utua. O le ai e whai ngā ai a saiuta. A o le vai tau foi lea, nai loa ai le ai o Yerusalema, pe mai o le lau mua. A le mea tā ua fia whalau i loa. Na tusi e sera, ila na tusi e lua i nofo i ngā tupu ma tā upu e ono. Ua tā utino mai, ua whetalai le atua, ua o filifilia Yerusalema, ina ia iai lo ingoa. Ua o filifilia foi tā vita, ia pule ai o ia i lo nuu o Israel. O le wheau tā ua lea mo le ai o Yerusalema. Ua i loa Yerusalema o le ai o filifilia le tua e whai mona. Na mana o tā vita e whau le malu malu. A le tala malama na wau ia e le atua ona o le tupu whaitaua. Na whinangalo le atua o Solomona lona atali na te whau le malu o le atua. Na whai alawa e Solomona. Ai o mwai Solomona ua whaasolo au ngā tupu o Israelu. Ua ngalo ia Israelu lo la tō utua. Fa mai le tala o le atali ia o Solomona, o le tupu lea na sili o na leanga, o le tupu na wha longo i tamaiti. O le ala foi lea o le vael wa ina o le nuu o le atua. O Israelu i mātū, masai utai saute. O le mana tua Israelu la lato fia ngai ngana osi mo la lato tua. Le tua na vai Israelu na ia pa au o aeto. Na ia kupito le mesa no ko polonga ai. Le tua na au mai tu la fono le mtaita ina ai nu o Israel. Fuli tua Israelu o ifo tupo.
Wa masofa le fa le va te puia Israelu malola to tua. Le taunu unga o leo ese male o Sayuta male atua. Taunu le olo palaina o le lau mua o Yerusalema. Fale angaina le fale o le atua, fata fea Sayuta I papeludia. O le atua e lofa tau mulimuri lona nu filfilia. E moli mau perfeta la iti, ile alofa o le atua mo Sayuta. Pa mai le tila mo lima tolualu, a ele ta feanga Sayuta. Tele tau sanga o le ola polonga, ona o le ola leanga. Moli mau perfeta la iti, ile alofa o le atua mo Sayuta. A ele ta feanga, o le fina ngalo o le atua, Sayuta ia foi Yerusalem mai atia le ai. Sayuta mai ono no foi Yerusalem. Ia tina le fale o le atua. Le mnao le atua mo Sayuta foi Yerusalem. Salamo foi le atua Yerusalem e manuia. Falau lo Yerusalem o le ai o tu ai le fina ngalo le atua. Ai le tila mo lima lua o lewa manua el falau loa al perfetto Sakaria. Ile tusi lua Sakaria o le matau pues furu lua lea sa tatou faitau. O le ata o le famaoni o le atula. E au lava Sayuta I teimi o popuanga. O le ata o le falau loa o le malo o le Mesia. O le foi upu o fai matua. O le ata lea o ai se fasangatau ia Yerusalema. Lea ai ua faavai le suafa o le atua. Mai le tele o tausanga. Nā lia e tila mo e ono manua le falau I loa le tausaminga na faia Yerusalema. Nawa ai utaia uma e tusi o lato ingoa. O vai tau o pulenga sa wa Roma. A fai e rota matupu I utai le aiu Yerusalem. Nai loa e mako I fai longa I fitu. Ua fa nau Yesu le tupu I utai I petele emma I utai. O le fa lau I loa na tu sawa ia he rota le tupu. Al fa lau I loa fo ina pongi sa aile lalolangi o he rota tupu. O le fina ngalo o le atua. O le tae le ngaia I se pongi sa o se tangata. Le whanau mai e Yesu malana ngā luenga Faamisiona. O le whalau I loa o le malo o le atua. O Yesu o le alo o le atua o le tupo tangata I utaia. O Yesu o le Mesia. Wa ngaia I le tila I le tausanga amoli e tōtu se furu. Whai le tausaminga I utaia. Manua e le falau I loa. Le ngā ruenga fola Yesu mai lato ua whalonga muli muli a Yesu. Lea ua lato wanga atu I Yerusalema. Ua lato moli mawina. I le fola o lato ofu I le ala. Fola laula au le ala. Ua lato alanga o Yesu o le tupu tangata I utaia. Ua ngai atu I utaia. A le falau I loa na whanunu ai le nu. O le tala e le Italia Yesu le ai o Yerusalema. Na tau nuu I le whasa tau roina o Yesu. Wa moli maulona to tu manu malo. Wa moli mawina lava I Yerusalema. O Yesu o le tupu o tangata I uteia. Ma le lalo rangi uma. Fetala Yesu I lunga o le sa tauro o tau nu. Tau nu lea. Tau nu lea lofa o le tua. Mo Yerusalema le ai ua tu ai lo na suafa. Le Yerusalema le ana falau I loa e Sakaria le whengai tuai. A o mai teimi o puopo ngā o tau am whewai inga fetala I le tua. O te whaia Yerusalema mai ipu e tau te vai inu uma e vangavangai.
e ia iuta pe avanga ia. O le aso fo o te whai ai Jerusalema ma whai nu uma o si tau mai. Le awa unanga Yesu, malana whi au mōri mau, ua mōri mau ele apostolo Paulo. E le se mea fōu lalo le la o nā o lewa ia Kiriso. Le tangata e Salamo, whātua tua whāmaoni ia Kiriso, o ia o le tupu o tangata i utaia, o ia o le Mesia, le tangata fōu lea o tautala iai, ma mōri mau iai le apostolo. Fōu le tangata, fōu le ainga, fōu le nuu, fōu le Jerusalema. Le Jerusalema e au ma le atua. Le Jerusalema ua whaavai le atua. E tu mau Jerusalema e whaavavau. Samoa lo watu nuu pele. A tau whaamatala le a aia Jerusalema, ma whaalau I loa le malo le atua. O se whe au ta ua e fia whaamanatu mō Samoa. Na malanga mali e toa, whai le tala mana whanua. Mana o mali e toa se ao o lona malo. Mai le tali e na whanua. Mali e toa o le se ao. Whaatali langi se ao o lo malo. Le whi au le malo o le Mesia, ua tau nuu I Samoa. Ua valo ia le itu fine, na te leta le tonu I le atua. Ia o tala tu o Samoa. E mai le tausanga tasi valu tolu o nawa ai e Samoa. Le vaa I o ane Williamu mpa. O le fe au tu sa mai I Samoa. Le Missionary na fa sino mai e le nganga o le atua ia Samoa. Le fe au tu sa wa ia mali e tole tu. O le tausanga foi le manino Samoa. Na tu ai le atua ma fili le atua Samoa e fai mona no. O le fina ngalo le atua mo Samoa ma tangata uma foi le atua e manui ai. O le atua lama e manui ai. E mantua le fasile le apostolo o ia kopo wha mawina le matau boi wha o lana tusi. E mai whea taua ma misa I o outou. Na toi tali lava le apostolo I lana fasile. E mai o outou manao le anga. Samoa I lau whafo. Wa leo manao le anga e ana ua sanga tupu ai sa wanga I whanau teine laiti. Ua mata I whale ta mai o la tō wafine. Ua ami o mata ngā. Ua whewaiwai ai a inga o nuu, whi ino a itai. Ua whaile polokiki ma whaleanga mea. Samoa, wao Yesu, wao yono so ma le moto tangata. Aua ma mea whawhete wharsa iyo. O amio na e tau nuu le whatawhea. E tau nuu le malaia, e tau nuu le polonga. E tau nuu le whewaiwai. O le whe au o le tala le lei Samoa. O mōli mau iai mātaio. Le la au ngā Yesu na whapeane. Ia o tau whealwhati. Le wheau tā ua le mō Samoa. Samoa a whai o Samoa ua filifili le tua I whai mōna. O whawai ai Samoa. Le Jerusalema na o tā ua. O le Jerusalema e whawavahu. E o la ai tangata Samoa, o la ai I ma whealwhani. Le whi au leo le tala lei o mōri mau, iei paulo le taso. O le wai a Kiriso, o le tangata fōu ia. Fōu le tangata, fōu le a inga, fōu le nuu, fōu Samoa. Samoa wa whawai le atua, le alofa o le atua e au lava ma Samoa. Le Samoa e whawavau. Samoa le toi tala. O Samoa o filifili le atua e whaimona. E tu maulo na alofa. O ai e whaasanga tau mai. E au le atua ma Samoa. O le whi au o le tala lei. Samoa Salamo. Fo I ma le loto whātua tua I le atua.
tātou te malu ai I whaingatā mo pūpunga. E tū maulona alofa mō Samoa mono tangata. Ua maliu ke risolo tātou o li whaola, ua toi tū manu malo le tunga mau maleoti. E molo tātou saulo tonga. Pe asala mō ma whātua tua whamaoni I ate ia. Manuia le anga atu li Krismasi ma le tausanga fau Samoa. Amen. Tātou pese I lona viinga.